ka na kurso na daak sika Dagwada pa'y digagad ko nang sapwak si surat ko Angay-amay enan tiyempo Ban pa'y maiti maawat ko Nabaya-bayak ay sinsingat ko Sandaay subalit mo At jakap nagsan messenger ko Nagsurat ak si maikapito Umaliit nan subalit mo Tananan biniis mo Sabay kumakan ni Diyos Apo Taman sakit kasi palalo Tawaday tarigalo Ay manginso-insulto Sabay kumakan Santa Maria Taman sakit kasi malaria Tawaday kagunguna Ay mangdisma-dismaya Sabay kumakan Apo Ari Taman sakit kasi biri-biri Tagun ko na may manpili-pili Na gwapo ay lalaki May tukiti anak kanan Kansika ay kababaian Tanway bagen taod dedan Si man kagasatan Doon kayo at si man kasar Asi kayo pa'y umimbitar Tauray ajak sukunan Umadangag ay mangan Nuwada di anan-an Kan kayo pa'y si ipabunya Tasi kapay et umayan Kasaken di mang anak Tawaday pang nem-nem-nemam Tulak tasi na iman-man Tawaday pang nem-nem-nemam Tengsaken ay inadyam Goodbye at si makanawan Liwliwag ay mandadaan Goodbye abo si makatigit Way balon ko ay magawi Goodbye abo si makatigit Way balon ko ay magawi